Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy on the right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the dance floor. Mom, ever heard of noise? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Bart, go to bed. Sure thing, Dad. It's Bart versus the Space Mutants for your NES. Rumba. Only Bart Simpson can save the Earth. Okay. Ooh. Get the Simpsons game for your NES from Acclaim. The Power Glove for your NES. Now you and the games are one. The Power Glove. Everything else is child's play. Master Higgins is back in Adventure Island 2. This time, he's not alone in his quest to save his beloved. Various prehistoric friends will help Higgins defeat his fiendish foes. Adventure Island 2, the premier action-adventure game. By Hudson Soft. Crystallis, new from SNK. For play on the Nintendo Entertainment System. Are you up to the challenge? The challenge is Metroid. The power is Nintendo. Defend the planet Cephas against the evil Mother Brain. It's survival or destruction. Do battle or die. Metroid only from Nintendo. Play Rad Racer. Play with power. It's turbo speed in 3D. It's treacherous tracks, hot cars, hairpin turns. One mistake and you'll roll. Rad Racer only from Nintendo. Now you're playing with power.
Warning, such behavior is irresponsible, immature, and very foolish. We recommend you try it at home. Paperboy from Mindscape for your Nintendo Entertainment System. What will the future bring from Nintendo? More hits like Super Mario Brothers. Arcade hits like Kung Fu. Nintendo has the most video game hits. Hogan's Alley, Duck Hunt, and more like baseball and Excite Bike. And you can play them only on the Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. Hey, いらっしゃい、レッドスネークカモン。はい、どうした？大根が出て、お前がなんでそっちにんだよ。この野郎、邪魔な野郎で。お前笑ってるやつあるか、本当にもう。大根引き抜いちゃうから。抜く、勝つ、投げる。正統派アクションゲーム、夢工場、ドキドキパニック。Croeso i'r stream, felly nôl â ni gyda Dwnsiwn y Dis, Dicey Dungeons. Chi'n teimlo beth yw e? Mae'n dydd Gwener, diwedd yr wythnos. Ydy pawb yn barod am y penwythnos? Dyna'r cwestiwn mawr. Dwi'n gwybod dwy ben yna. Mae Steph yn dweud, "Hi, amser cinio felly fydd ei nôl ac ymlaen o'r cyfrifiadur." Cool. Felly. Hoffwn ni. Mae'r lefel anhawster y grach yn anodd, really anodd. Ond felly ni wedi gwneud y 2 pennod gynta gyda'r just trio mynd bach yn agosach. Y 2 pennod gynta gyda'r ryfelwr. Falle a fi am yr ail pennod gyda'r lleidr. Siŵr mae'r dungeon yn mynd yn anoddach. Falle bydd rhywun gwan yn rhoi'r gorau i fi. Ond mae hyn yn gystadleuaeth a dwi dal yma i'w ennill. Dangonfyrddwyr cadwyr. Cael y bysedd pigo pocedi yn barod tro yma. Gallu gadw offer y gelyn ar ôl bob brwydr. Ni gweld. Croeso nôl, byddwn yn dal i fyny'r benod yma gyda'n bachgen ciwb mwyaf clyfar, y lleidr. Byddai'n cymryd mwy nag ychydig o angen filod i fy nghadw o fy ngwobr deilwng. Mae'n hyfryd eich bod dal yn hyderus. Dim amheuon. Dim ofn ymgripiol bod chi wedi risgio popeth, dim ond i ddiweddu wedi trapio fan hyn am beth. Na. Wel, dwi'n falch iawn o'i glywed. Byddai'n dymuno chi lwc, ond mae hynny yn deimlo pob tro yn ragrithiol. Gan fy mod i yw'r un sy'n ei ddosbarthu. Bant a ti. So a fi am y garddiwr gynta. Hollti mewn 2. Oops. Whoa! Popeth then. Redig o gwmpas fan hyn. Felly, credu a fi am hwn. Dwi ddim yn gwybod, actually, falle dylwn ni wedi checio beth yw offer y boi arall. Achos, dim lot o bwynt. Dwi ddim yn credu. Felly, 3. Cael un extra fyna. Dwi'n mynd i... a fi am... Dwi'n... beth yw ei pethau? Raw. Hwna'n oce. 6 a 6. Felly 2 nawr.
3 a 3. O na. Yn beth yw hwn? Ail defnyddio offer nesa. Mae ddim yn mynd i helpu fi. Na. Na'n anffodus. Chwech a 9. A dyna ni. Un munud, fi'n credu mae rhywun ar bwys y drws byddai nôl nawr. Will you be the one to witness the birth of the incredible Nintendo Entertainment System? The one to play with Rob, the extraordinary video robot, batteries not included. He helps you tackle even the toughest challenge. Will you be the first to raise the incredibly accurate Zapper and play games like Duck Hunt or action-packed Hogan's Alley and high-flying Kung Fu, each sold separately? Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the video robot. And meet the challenge of Gyromite. When you shoot the lights. Sorry am hynny. Felly, bant a ni. Dwyn. Felly beth sydd 'da fi? O, eitha, nice. Seithwr peas. Naw. Felly fi wneud hynny. O. Right, syth nôl mewn I fe. Dysgu o camgymeriadau fan'na. Yeah. Right, dechrau gyda bot robo. Cael un extra fan'na. Boom. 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 Fi ddim yn mynd I dwyn symudiadau nes bod gyda fi digon o ddys I gyfiawnhau sim lot o pwynt. Felly, dyna beth fi wedi dysgu o'r rediad diwetha. Okay. Mor fil o gofod. A ddefnyddio offer nesa. Right, rhoi extra I fi. Boom. Dyna ni. Chwech. Felly... Hollti'r dis mewn 2. Dim yn rhy dda. Rolio 2-1. Beth yw'r pwynt o hynny? Just wneud hynny. O, beth yw symudiad? Canon plasma. O, mae'n eitha da. A fi am hwnna. Oh. Wow. Felly 4. Right. Dyna ni.
O. Wff. Wel. Ni angen hynny. Nawr mae 'da fi canon plasma. Gwneud newid o 10. Falle ddyna ddim really werth e. Dewin. Hollol just ymysodol fyna. All di'r dis mewn 2. Mae'n ysgoi un. Mae'r dagger yma yw fy prif arf. Ond achos mae fe'n ail ddefnyddiadwy yn hollol, mae fe'n gweithio'n eitha da I fi. 5, 4 sydd fan'na. Felly'r dis mewn 2. A dwi wedi curo fe. Boom, boom. Un arall. Dyna ni, more later. Bach un. Okay. Be sydd â fe? Tân canon. Delio 6 newid llosgi 1 dis. Neu bachyn moledig. Gwneud y niwed a'r perw gallech ail defnyddio hyn. Bendant gwerth dwy'n un o'n nhw. Felly a fi am hwn. Hwn. Neu ydw i'n mynd a just cael... Na, a fi am... Dwy'n ei offer. Mae wastad yw'r risg, achos... Pe gynnau... Dim well I gael hwnna. Perffaith. Boom. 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 Bydd ddim angen fi poeni am wneud hynny nawr. Dau. Dau-ddeg. Rolio 2-1. Dim ond 7. O na, mae rhaid I fi ennill tro yma. 7-4. Mae nhw'n costio 2. O na. 10. O. Dwi wedi colli hwn. Maybe just... Yeah. 2 rediad wedi colli. Okay, rhaid symud I
cymeriad arall nawr. Right, robot. Fiam. Gwallau cywasgiad a amser am fwy o ddis. Yn anffodus mae'n y broblem fach. Am resymau cymleth byddwn ni ddim yn mynd mewn i fan hyn ar gyfer y benod yma. Ti methu cael 2 ddis yn dangos yr un rif. Dis dybledig yn diflannu'n syth. Oh. Oh. Bzzd beep. Dyma'n optimist wedi optimeiddio y robot. Sut mae'r cyfrifiadau yn dod ymlaen fy nghariad? Mae nhw'n dda. Dwi ddim wir yn bibio, ti'n gwybod. Ydw, dwi'n gwybod. Dal yn frwd i fod y fersiwn gorau bosib o dy hun? Wel, ie. Ond oeddwn i'n meddwl, ers i mi gwblhau rai o'r penodau, gallai falle gadael nawr ac ennill dweud 2 awr lai o gwsg y noson? O, am syniad diddorol. Gad i mi feddwl. Na, yn amlwg ti methu. Nad wyt ti wedi bod yn talu sylw o gwbl. Cer nôl i'r dwnsiwn cyfaill i anell. Right, a fi brwydro'r broga gynta. Dau. Ah. Pump. 2. Na. Cadw hwnna ar gyfer tro nesa. Be sydd gen i fan hyn? Crisial iachol. Handy. Syth i roliad auto. Gwella iechyd. A difrod. Newid a 2. Pimp nawr. 6. Hwnna'n rubbish. Dim ond fyna. 2. Gwella iechyd dwi'n credu. Yeah, fine. Okay, 6. Rhaid mynd am hwn. Felly, mae hwnna'n mynd i roi 2 i fi. 2 fyna. A 3 fyna. Mae gallai roi'r 3 yn syth. Okay. Felly, ffordd yma. 3. A dyna ni. 3 a dyna ni. Felly, mae diddordeb 'da fi yn y cist yma. Felly am fi am malws melys gynta. Pimp, perffaith. 1. Ah! No cigar. Oh. Pedwar fanna, fi'n colli 2. Ond hwnna'n handy. Cos gallai gwella fy hun a neud difrod o 5. Right, roliad
out o fan hyn. Lle 5. Mae'n risky achos mae'n amddiffynol iawn. Yn bendant. 7/7. Rhaid I hwn bod yn dda nawr. 1, 3. Oh god. 3. 5. Ie, bydd rhaid I fi gwella fy hun. 1. Oh dear. Am stress 7. Mae rhaid I fi gallu curo fe fan hyn. Felly fi'n credu a fi am 5. Oedd hwnna'n agos. O na. O na. O na. Fi ddim yn mynd I gallu. O na. Maen nhw tu hwnt I fi. O na. Fi honestly ddim yn gwybod be fi'n mynd I wneud nawr achos dim ond un sydd â fi. Dim gobaith. Gan I fod yn onest. Dim gobaith o ennill fan hyn. Na, dyna ni, diwedd. Pimp yn iawn. Ooh. Adfywio. Safe. Sgoi. Lwcus fan'na. 3. Gwella. 4. 5. Uh-oh. Peth yw, os mae'n costio 2, fi dal yn ennill 1. Ond dyw hwnna ddim yn werth e. Uh-oh. Oh gosh, mae hwn yn ofnadwy. 3 rediad. Nawr. Awn ni am y grach. Mae'n amser am bennod arall gyda rach bach penderfynol. Mae'n gweithio'n galed iawn I drechu'r dwnsiwn a ffeindio enwogrwydd. Mae bendant yn bosib I fod yn mynd I dalu ar ei ganfed. Cofio'r set-up yma nawr. Felly... boom.
Boom. Oh no, no. Oh well. Mae'n iawn. Mae'n iawn. Right. Eilrif. Newid o 5. Mae'r grach yn anoddach na unrhyw un o rai cynt yn bendant. Right, 4, na. Felly, awn ni am... cosbedigaeth. 6 fanna. Chi'n gallu mynd yn obsessed gyda setio fe fyny a wedyn ddim actually cyfri I just ennill y game. So sioc drydanol. Llafn pwtiad? Wel, man a man. Mae fyna. Pen stereo. Wel, fi eisiau gweld beth sydd yn y cist. One is shock. 3. Tafle gryn hudol yn dda. 5. Okay, so fan hyn fi jyst yn setio nhw fyny ar gyfer y row nesa. Felly 4. Hwna'n okay. Fi am hwnna 3 2 ac cosbedigaeth sy'n handi. Dylen ni bod yn okay ar gyfer y round nesa. Felly fi'n gwybod ma tafle eilrif 4 boom. Dyna ni. Ni oedd o ddrychau, just dysgu fe. Fi'n gallu mynd dros dy fe ta beth. Yn 6. Oh, fine. 5, na.
Okay. Dyna eitha rubbish. Y tro na. Dyna ni. Mae'r pimp yna ar y tafle grynhidol yn eitha solid fel opsiwn. Eilrif pimp. Oh, nice. Perffaith. Dwi'n hoffi wedi uwchraddio yn fwy. Be sydd fan hyn? Croeso, mae gyda ni bargeinion anhygoel ar jygiau a vases, ond dwi'n gweld bydd yn anodd i gael nhw allan o'r dungeon heb gael ei thorri. Felly gad ni weld beth sydd dyn ni ar gyfer y brwydrau. Tarian hudol, peri sioc llosg a rewi. Dwi... Ddim yn siŵr am nhw. Crochan. Right, tafle grynhidol. Edrych ar hwnna. Hwnna'n neis iawn. 2. Boom. Sa'n chwarae gwmpas ragor. Hwnna'n costio 5 eto. Just amdani. Right, byddai'n nôl nawr. Will you be the one to witness the birth of the incredible Nintendo Entertainment System? The one to play with Rob, the extraordinary video robot, batteries not included. He helps you tackle even the toughest challenge. Will you be the first to raise the incredibly accurate Zapper and play games like Duck Hunt or action-packed Hogan's Alley and high-flying Kung Fu, each sold separately? Will you be the one to... Fi'n gysau hwnna, y things galwadau rubbish yna sydd ddim yn meddwl unrhyw beth. Gyda'r rhywun automated arno fe. Does dim ond lle i un anghen fel cube yn y dungeon yma, ac mae'n mahahalus melys. Ti'n ell. Fi ddim yn siŵr. Mae llaf yn pwtiad yn bach yn rubbish. Ond... Tarian. Driad nawr.
Rhif yn erbyn Gwenwyn. Right. Hwnna'n handi. Felly 6. Mwy o ddisiau. Tafle grenhidol ar gyfer un nesa. Ooh. Felly 2 5 Cryd defnyddio'r slot wedi uwchraddio'n holl bwysig fan hyn. Achos gen I ddim byd sydd yn +1 disbrwydr yma. Dwi'n meddwl bydd dy fi +2 wedyn, ond dim pwynt. Dim pwynt. 6. Fi'n rhoi hwnna. Na, ddim hwnna. 4. Fi am hwnna. 6. Ennill dis newydd. Oh dear. 2, ond gen I ddim le I roi e. Felly bydd rhaid I fi wneud hynny. Cosbedigaeth. Boom. O'n I ddim yn gallu fforddio colli mwy o goleo. Beth fi'n mynd I wneud? Tafle grenhidol, sioc drydanol, trychineb, neuadd o ddrychau, dau lliosi tro nesa. Mae bendant yn risg just cael stuff sydd yn o'n handi ti'n gallu gweld beth yw'r uwchraddiad. Dwi'n cofio hwn tro diwetha, then handi. Perill sioc. Dwi'n methu dewis. Mae gwneud newid y un a ennill deu newydd yn handi gyda'r cymeriad yma. Rhaid dweud hynny. Beth ydy hwnna'n meddwl ddo? Gorfeddwl tipyn bach, ond gawn ni weld. Right, 3. Wedyn 3. Crochan. Tro arall. 2. 8. Okay. Pimp Jachineb.
8. Right, 8 a 8 yn neud 14. Felly, taflegryn hudol arall, sgen I ddim. Ond falle, 8 a 6 yn 14. Felly, swn wneud hwnna. Sioc drydanol. Ooh. Right. Dis doppel. Dyblu gwerth dis, neu dyblygu dis. Be fi'n mynd I ddefnyddio fe am ddo? Fi ddim yn... Fi'n defnyddio taflegryn hudol lot. A hwnna. Felly, falle... Dysgu spel fanna. Oh my gosh. Peryg mawr, fi'n gwybod. O'n I lawr I un... Wel, un symudiad. Goleo. Angen dwbl. Ooh. Cosbedigaeth. A mynd 5. Wedyn 3. Chwe. Oh, ma' hwnna'n okay, actually. O le ma'n rhywbeth. Just mynd am y doubles pob tro. Falle bydd hwn yn ffordd da. 3. Taflegryn hudol. Nawr, mae angen fi wneud cwbl o crochan. Oh, come on. Yeah, fel na. A hwnna I orffen. Mae hwnnw'n okay. Achos just bod dy fi... Fi'n mynd am 2 fan hyn. O, hawdd. Dwi'n hoffi'r goleo na. Mae'n werth e, achos ti'n cael double y nifer. Wel, ti'n cael lot o ddys ar gyfer tro nesa. Allwys gael gosod holl ddys I ddyblau. Ooh. So, gall hwnna gweithio. Achos wedyn bydd loads dy fi. Gall hwn fod yn ddiddorol iawn. Os dwi'n swapio fe gyda hwn, wedyn ti'n sôn am lluosog o lluosog, gall hyn bod yn hyfryd. Fi ddim really eisiau hwnna fi ddim yn credu. Na. Dim yn gwybod. Ooh. Right. A fi am... yr allwedd feistr. I trio'r theori newydd ma. Felly, 6. Trio. Goleo. Fan hyn.
Wedyn, a fi am hwnna. Wedyn mynd allwedd sgerbwd. Gosod holl ddys i'r un yna. Dyw hwnna ddim mor ddefnyddiol o'n i'n meddwl. Ond eto, 3. Fi methu symud hwnna, dwi? I mean, tafle gryn hudol. 5. Gall hwn bod yn really diddorol. Os dwi'n cael rhywbeth fel 6. Diddorol iawn. So fi'n neud hwn then. Boom. Right, whoa. Hyn yn nuts. Right, so os dwi nawr yn neud... Just neud hwnna am eiliad. Wedyn mynd goleuo. A wedyn... Ydw i'n gallu cadw... Na, fi methu cadw nhw, ydw i? Ddim yn siŵr. Fi ddim yn siŵr. Ydy e'n cofio hwnna? Na, mi ddim. Na i just taflu fe. Na, hwn yn mynd i bod yn ddiddorol nawr. Wow, Felly, be dwi angen? Mae 6 na. Handy. Wedyn, taflegryn hudol. Crochan. Taflegryn hudol. Taflu dis. Gallwn ni wedi taflu fe. Ond... Edrych ar hwn nawr, mae'n hyfryd. Achos dwi'n gwybod... Wel, I suppose... Y tric yw i trio curo fe heb colli bywyd. Achos ti'n gwybod ti'n mynd i curo fe, ond... dyna'r peth. Crochan gwyd y rewi, rolio un. Na. Dwi ddim cweit yn iawn eto. Credu... Mae rhaid i meddwl taw nid 6 o reidrwydd yw'r rhif gorau i gael. So bydde 3, os bydde ni wedi rhoi 3 ar 4, bydde'n gret achos gallai... Gaf fi meddwl am hwn. Allwedd sgerbwd. So, os ti'n cael hwnna... Na. Fi'n meddwl am hwn fwy. Right, pêl crisial i ddechrau. So, 5, 4. Os dwi'n cael 4, a llawer o 4s, a 3. Na, 3, So, a fi am... Mae angen dwbl. Os fi'n mynd am... Allwedd sgerbwd. Sod holl ddys. O, fi ddim eisiau hwnna, achos mae angen cael eilrif. Fi di mesio hwn lan. Ond os fi'n gosod nhw gyd i... Right. Well i fi newid e.
Trio cael 4. Fi'n mynd i mes o hon, ond fi'n bach mewn rut. Wrth fi gweithio fe mas, fi ddim yn gallu fforddio colli. O, mae'n gryf. 1, mae rhaid di mynd i 1 nawr. Felly, sy'n 6. Right, mae bound o rew I rai fi. No, dde ddim. Angen peint I clirio'r pen. Ie, fi'n credu, ti'n iawn. No, dydd Gwener, weithiau mae'r logic yma yn gallu bod yn eitha anodd. Right. Credu fi'n ffain, just angen nôl yn y pen yn y game nawr. Right, 2, 2. Uh, 3. Tafle gryn hydol. Crochan. 2. Boom. Pêl grisial. 5. Cosbedigaeth. 4. A wedyn cosbedigaeth arall. 4. Wwy! O'r diwedd. O na! Aurora. Hi bydd ein sialens mwyaf. Mae dy hi 42. Sgen I ddim ffordd o gwella fy hun chwaith fan hyn. Sy'n broblem. So 6 a 6. 2. Gobeithio am rifau da tro nesa. Wel, 1 double. O leia. 4. O, mae'n hoffi llosgi fi. Sa'n hoffi hwnna o gwbl. Dau. Angen double fanna. Dylwn ni... Mae oedd e'n risg. Mae'r crochan am bwysig. Na, sa'n mynd I ennill hwn.
O'n i'n desperate am... Ie, does dim ffordd o gwella fy hun. Felly, sa'n gweld... Sioc trydanol. Falle fi'n gallu siocio digon o nhw. Falle, bisiawns. Siocio 2. Na, no way. No way. Gwella iechyd. Na. Na. Oh. Okay. 24. Felly... Hwna. Lot o uns fyna. Felly, cosbedigaeth. Falle. 3. A wedyn... Fi'n methu fforddio cael... Gwneud nhw. Be o'n... 6. Na. Dyna'r diwedd. Na! Grach wedi cael ei orchfygu. Right, dyna ni am heddiw. Diolch Steph a pawb arall sydd wedi bod popio draw, bod yn rhan o'r stream. A diolch am wylio. Sori, mae heddiw wedi bod... Ti'n gallu taflu dis ar dan hefyd. Oh, right. Oh, gosh. Wyt ti? Ond bydd e dal yn brifo ti os ti'n... Ond hwnna'n cwestiwn really dda. Bydd rhaid I fi trio hwnna tro nesa. Sydd ar dan. Heb niwed. Oh, what? Oh, gosh. Dylen ni wedi bod yn neud hwnna o'r dechrau. Okay. Wel, tro nesa, Steffan, nawn ni bendant neud hynny. Oedd hwnna'n camgymeriad really costus fyna. Felly, ie. So, diolch am wylio. A na I gweld chi tro nesa. Y sesiwn nesa bydd no seal. Human Fall Flat. So, os chi a diddordeb ymuno gyda ni yn y gêm a chwarae gyda ni, just gael ni gwybod, roi neges I ni ar Discord a just neidio ar y voice chat channel general a byddwn ni'n llusgo chi mewn I yn chwarae. So bydd cyfle chi chwarae Human Fall Flat. Mae'r gêm yna'n hilarious, llawer o hwyl a edrych ymlaen at hynny no seal. Okay, iawn, pob hwyl, diolch, ta-ra.